Hay gente que me pregunta qué le veo a la pesca. ¿Por qué me empeño una y otra vez en buscar un huequito en el almanaque para salir a lo que ellos llaman perder el tiempo? No entienden todavía por qué uno se insola, se muere de frío o pasa horas bajo la lluvia simplemente para ser testigo de algo que considera maravilloso.